Masuk lagi komputer, kendala mati hidup ya. Jadi kita ganti aja power supply-nya. Ini kendala sudah hidup, ganti saja. Di sini usernya ngaku sudah pernah diganti power supply-nya, tapi hanya bertahan 1 hari. Sepertinya ini second. Jadi bagi teman-teman yang mau ganti ya, ganti yang baru saja, lebih jaminan dan dikasih garansi. Langsung ke SKS Sentral Karya Servis dekat Simpang BPKP, kontak AS. Terima kasih.